Гаврил Спиридонович Угаров «Харыйа уонна кыыс» Лаборатория сэбиэдиссэйэ Юрий Сергеевич институт директорын профессор Сомовы батыһыннарбытынан киирэн кэллэ. Николай Григорьевич билсэн кэбиһиҥ, бу биһиги эдэр учуонайбыт Ходотов. Сэбиэдиссэй саҥа көрсөр дьону билиһиннэрэн эрэрдии дуоспуруннаахтык тутунна, хас да сыл устата өйүн ыспыт, утуйар уутун көтүппүт үлэтин дьэ бүтэрдэ. Билбэт киһи Юрий Сергеевич бэйэтэ бу биология институтун иһигэр кэлиҥҥи кэмҥэ кэпсэтии киин тематынан буолбут научнай арыйыы автора быһыылаах дуу дии саныах этэ. Дьиҥинэн Юрий Сергеевич төһө да арыйыыны бэйэтэ оҥорботор, үөрэригэр-көтөрүгэр төрүөттээҕэ, Кэрэхсэбиллээхтик түмүктэммит чинчийии кини өйөбүлэ, кини көмөтө суох туох да туох дьылҕаланыы, оттон Ходотов бэйэтэ билигин тугунан дьарыктана сылдьыа уонна үлэтэ туох түмүктээх буолуо биллибэт этэ. Эрэл Иванович, ситиһиигинэн эҕэрдэлиибин, директор Ходотов илиитин ыга тутта. Үөрүүгүн тэҥҥэ үллэстиэхпин баҕарабын. Чинчийээччи эрэ барыта маннык дьолго тиксибэт, хайдахтаах курдук кэскиллээх боппуруос быһаарыллан эрэрий? Сөпкө өйдүүбүн дуо, табаарыс Ходотов? Профессор Сомов идэтинэн зоолог, былыргы үөрэхтээх киһи, наукаҕа саҥа моднай сааскы ньукуһун курдук тылла түһээт, уостан-кэхтэн барар сүүрээннэри сөбүлээбэтэ. Ордук омук дойдуларын учуонайдарын эбэтэр киин институттар чинчийиилэрин эккирэтиһэр, кинилэр ылбыт түмүктэрин хатылыы сатыыр уонна онтукаларын наука тиһэх ситиһиитин курдук көрдөрө сатыыр дьону улахаҥҥа уурбат этэ. Ол оннугар бэйэлэрэ саҥа уолу көрдүүр дьону ытыктыыра, кинилэри ардыгар атаахтатара даҕаны. Ордук матырыйаалы, үбү, сороҕор штаты таһынан киһини да туттахтарына билбэтэҕэ-көрбөтөҕө буолара. Профессор үөһэттэн алларааҥҥа диэри араас прибордарынан ыга симиллибит ууга, кумахха олордуллубут үгүс үүнээйилэрдээх кыараҕас, ол да буоллар көҕөрөн эрэр кырыс сытынан дыргыйар чэбдик салгыннаах сып-сырдык лаборатория иһин эргиччи көрдө. Эһиги үлэҕит туһунан сүнньүнэн билэ сылдьабын, Юрий Сергеевич кэпсээбитэ. Ол гынан баран Эрэл Иванович тус бэйэҕиттэн итини барытын истиэҕи, билиэҕи баҕарыллар. Этэргэ дылы бастакы илииттэн, автортан. Түргэн соҕус буолуох буоллаҕына уопут да көрүө этибит. Сомов эргийэ сылдьар лабораторнай тимир олоппоско олордо. Николай Григорьевич, бүгүн манна бэйэҕит кэлбэтэххит буоллар бэйэм эһигини булан кэпсиирдээх этим. Болҕомтоҕут иһин махтанабын, Ходотов күлүм аллайда. Кэнники күннэргэ кини бүтэһик бэрэбиэркэлиир уопуттары оҥортоон, утуйбакка кэриэтэ сылдьара. Онно долгуйбута, күүрбүтэ ааһан, сылаата дьэ суойан билигин ээл-дээл курдук, түүл-бит кэриэтэ төбөтүгэр олоҕун ааспыт хартыыналара көстөн кэлэллэр. Ону кини утарыласпакка, үүрбэккэ эрэ өссө дуоһуйан туран оҕо сааһын сырдык күннэрин хойукка да өйүгэр, сүрэҕэр суруллан хаалбыт үтүө кэмнэрин өйдүү сатыыр. Оччо кэпсиир-ипсиир баҕата суох этэ эрээри билигин, буолаары буолан дириэктэргэ толло да, ытыктыы да саныыр киһитигэр үлэтин хайаан да билиһиннэрдэҕинэ сатанар. Хойут барыта өйдөнүмтүө буоларын наадатыгар кэпсээммин аан тыллаан бары үчүгэйдик билэр олус боростуой боппуруостаргытыттан саҕалыырбар тиийэбин, ону баһаалыста бырастыы гыныҥ. Ходотов бастаан дуоска иннигэр ыҥырыллыбыт үөрэнээччи эппиэттиир эппиэттээн эрэринии килбик соҕустук аҕалаата, онтон куолаһа улам чөллөрүйэн, холкутаан истэ. Эһиги билэргит курдук үгүс биологическай процесстар, араас органнар үлэлэрэ электрическэй туогунан, атыннык эттэххэ биотуоктарынан доҕуһуолланаллар. Сүрэх, мэйии биотуоктарын арааран ылан туһанар буолбуттара быданнаата. Холобур, электрокардиограмма, электроэнцефалограмма сүрэх, мэйии ыарыыларын билэргэ быһаарар суолталаахтар. Биотуоктар уорган, эт-хаан үлэтин салайыыга кыттыһаллар. Өскөтүн ханнык эмит былчыҥ, холобур, атах быччыҥын хамсыыр кэмигэр үөдүйэр биотуоктарынан магнитнай лиэнтэҕэ устан ылан баран төттөрү ыыттахха, киһи баҕатыттан тутулуга суох былчыҥ үлэлээн киирэн барар. Биотуогу эбэн биэрдэххэ былчыҥ күүскэ үлэлиир, туох барар тэтимин түргэтэттэххэ кини үлэтэ түргэтиир. Биир тылынан эттэххэ, биотуоктар көмөлөрүнэн мөлтөҕү, күүстээх, мөдөөтү кытыгырас оҥоруохха сөп. Үүнээйигэ эмиэ биотуоктар бааллара ааспыт үйэттэн ыла биллэр, ол гынан баран хомойуох иһин хамсыыр харамайдар биотуоктарын курдук кинилэр үчүгэйдик үөрэтиллэ иликтэр. Ити тоҕото сүнньүнэн биллэр, үүнээйи хамсаабат, оттон киниэхэ үөдүйэр процесстар биллэ бытааннар. Ол түмүгэр биотуоктар эмиэ сылаабайдар. Сылаабай биотуоктары үөрэтэр биллэн турар уустук. Биһиги үүнээйигэ үөдүйэр сүрүн процесстары биотуоктарын арааран ылар уонна ону магнитнай лентаҕа устар соругу туруоруммуппут. Үлэ бүтүө билигин да ыраах. Ол да үрдүнэн биһиги чинчийиибит балачча кэрэхсэбиллээх түмүктэри биэрдэ диэххэ наада. Ол курдук үүнээйилэргэ баҕарар сүрүн процесстар биотоктарын арааран ылар уонна устар кыаҕы ситистибит. Ити хайдах оҥоһуллара олус уустук уонна ол онуоха-маныаха диэри мин кистэлэҥим. Онон ити боппуруоска тохтоомуум. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн биһиги саҕалаабыппыт курдук магнитнай лентаҕа уһуллубут биотоктары күүһүрдэн, түргэтэтэн баран, үүнээйигэ төттөрү ыытан кини үүнүүтүн тэтимирдиэххэ, туһалаах өттүн ордук сайыннарыахха, улаатыннарыахха, биир тылынан эттэххэ, талбытынан дьаһайыахха сөп. Кылгастык кэпсээтэххэ, теорията итинник бүтэр. Мин билигин эһиэхэ ити итини уопут оҥорон көрдөрүөхпүн баҕарабын. Эрэл Иванович остуолга тиийэн дьааһыктары хаһыста. Ханнык үүнээйи үүнэрин көрүөххүтүн баҕараҕытый, баһаалыста сакаастааҥ. Манна миэхэ хас да суол үүнээйи биотоктара сурулла сылдьаллар. Оҕурсу, горох, сэлиэһинэй, астра уонна өссө бу харыйа киэнэ баар. Эрэл Иванович харыйа диэн тылы бэлиэтээн атыттартан куолаһынан арааран эттэ. Харыйа биотоктарын запиһа киниэхэ атыттарга холоотоххо арыый толору этэ уонна бу кыһыннары-сайыннары мэлдьи күөх, үөрүнньэҥ мас Эрэл Ивановичка чугас, хайда эрэ уруулуу курдуга. Ходотов сааланарын таптыыра. Кини кэлин бултааһын хааччахтаммытын да кэннэ ойуурга сылдьарын тохтоппотоҕо, саатын хомойо да, үөрэ да былаастаан фотоаппаратынан солбуйбута уонна быыс буллар эрэ ойууру былдьаһара. Тыаҕа үөскээбит буолан ойууру кини иккис дьиэтин курдук саныыра. Оттон мастар оҕо сааһынааҕы доҕотторун, билэр дьонун кэриэтэлэрэ. Онон Эрэл Иванович ойуурга сылдьан эттиин-хаанныын, өй-санаа да өттүнэн дуоһуйа сынньанара. Маннык кэмҥэ кини быһаарылла илик боппуруостары ырыҥалыырын таптыыра, саҥа сабаҕалааһыннары оҥороро, чугас дьоннорун кытта ары-тары уустугуран ылар сыһыаннарын ырытара, инники былаанын оҥосторо. Ойуур барахсан дьыл хайа баҕарар кэмигэр, саас сандаара умайдаҕына, сайын хампа күөҕүнэн таҥыннаҕына, эбэтэр күһүн курус көмүһүнэн бүрүлүннэҕинэ, кыһын кыырыктыйа кырыардаҕына да кэрэ буолар. Тайҕа тыа мастарыттан Эрэл Иванович санаатыгар харыйа, хайда эрэ хоту дойду киһитин майгынныыра. Кини хоту дойду олохтооҕунуу үөрбүтэ-хомойбута таһыгар биллэ охсубат. Дьиҥинэн, ол да буоллар кыһыҥҥы тымныыга атыттар курдук күөх киистэтин уста охсорго тиэтэйбэт, күөх харыйата суох үлэһит дьоно суох бу кыыдааннаах кыраай хаҕыс кыһынын сэбэрэтэ бука олус дьүдьэх, бүрэ буолуо этэ. Саҥа дьыл да кэлэрэ чугаһаата, онон харыйата үүннэриэххэ, Эбириссэй күлэн мүчүҥнээтэ, ыйытардыы директорын диэки көрдө. Хөп-хөп, харыйа олус бэрт, Николай Григорьевич идэтинэн чаһытын көрүммэхтээтэ. Уопут төһө бириэмэни ылыай? Чаас аҥарыттан ордуо уһуоҕа, Эрэл Иванович үөрэ түстэ, сирэйэ-хараҕа сырдаан, туттара-хаптара ыһыыдамсыйда. Даа, бүгүн кини арааһа оронуттан уҥа атаҕынан үктэнэн турбут күнэ быһыылаах, барыта бары табыллан, кини санаатын хоту буолан иһэр. Ходотов кыракый бытыылкаттан харыйа сиэмэтин пинцетинэн ытыттаран ылан буочукаҕа маарынныыр толору уулаах дьэҥкир таас иһиккэ уста сылдьар хоруопка үрдүгэр платинаттан оҥоһуллубут электродтар ыккардыларыгар олорто. Бу электродтарынан сиэмэҕэ, онтон кини тылыннаҕына устунан үүнээйигэ эмиэ биотоктар бэриллэллэр. Итинтигэлэриҥ сиэмэҕин даҕайбаттар дии. Хэбириссэй уопут табылларыгар улаханнык баҕаран олорор буолан ыксыы түстэ. Кини ардыгар бэрт дуона суохтан даҕаны урут төһөтө эмэтэ боруобаламмыт прибор эппиэттээх түгэҥҥэ тиийэн аккаастаан кэбиһэрин, эбэтэр букатын атын тиэрэ түмүгү биэрэрин үчүгэйдик билэр этэ. Ол биллэн турар охсуута суох буолбата. Юрий Сергеевич лабораторията сүнньүнэн теоретическай боппуруостарынан дьарыктанара, онон кини практикаҕа көмөтө суох олохтон тэйбит учуонай быһыытынан сыаналанара. Ходотов үлэтэ ситтэҕинэ-хоттоҕуна олоххо киэҥник туттуллар үүнээйини үүннэриигэ, этэргэ дылы, революцияны оҥорор кыахтааҕа. Ол иһин директор баарына оҥоһуллар бүгүҥҥү уопут сыысхала суох оҥоһуллара үчүгэй түмүктэнэрэ Ходотовка бэйэтигэр эрэ буолбакка, Юрий Сергеевичка уонна лаборатория уопсай дьыалатыгар даҕаны ураты суолталааҕа. Электродтар үүнээйини таарыйа уһуохтаахтар, биотоктар ионнарынан байытыллыбыт салгынынан бэриллэллэр. Эрэл Иванович тэйиччи соҕус турар магнитофоҥҥа маарынныыр приборга тиийдэ. Биотоктар бу приборга баар магнитнай лентаҕа сурулла сылдьаллар. Билигин харыйа киэнин булуохпут. Манна итини сэргэ биотоктары күүһүрдэр, түргэтэтэр кыаҕы биэрэр тэриллэр бааллар. Ходотов кнопкалары баттаталаата. Кырдьык да, Саҥа дьыл бу кэлбит эбит. Бириэмэ барара түргэниин. Саҥа дьылга ыаллар елка туруоруохтара, симиэхтэрэ. Олус да үчүгэй үгэс. Саҥа дьылга сиргэ остуоруйа кэлэн ыалдьыттыыр курдук. Ону кытта сэргэ елка симээһинэ Эрил Ивановичка былыр оҕо сылдьан эбэтин кытта салама ыйыылларын санатара. Саас олорор күөллэрин мууһа бардаҕына эбэтэ эмээхсин сиэнин Эрэли дьэ алааска тумустаан киирбит хатыҥ чараҥҥа ойуччу үүнэн турар салаалардаах аарыма хатыҥҥа салама ыйыыра. Салама ыйыырга кинилэр эрдэттэн бэлэмнэнэллэрэ, эбэтэ үрүҥ уонна хара өҥнөөх сылгы сиэлиттэн уһун ситии хатара, араас өҥнөөх кырдыһынынан булан тэҥ иһинньигэс гына кырыйтыыра, иккиэн куолаан хатыҥ туоһуттан холбоҕор муостаах, далласпыт улахан кулгаахтаах ынахтары кырыйан оҥороллоро, кыракый томторуктары тигэллэрэ. Итини барытын Кус тумустарын эбэн ситиигэ тиһэллэрэ, эрэл кустарын тумсун ордук хаас, анды киэнин улаханнык аһыйа-аһыйа саламаҕа итилэр хайаан да баар буолуохтаахтарын билэр буолан, үөрбүт-көппүт курдук эбэтигэр туттарара. Анды ордук хаас тумса көрөргө кыраһыабайын сэргэ, тыксан сэриилэһэ оонньуурга бөдөҥ уонна ыйааһыннаах буолан хотоойу буолаллара. Онон элбэх итинник тумустардаах оҕо армията күүстээх, хотторбот армиянан аатырара. Кассеталар күөрчэхтии ытыллан эргийбэхтээн баран хорус гына тохтуу түстүлэр. Биллэр боппуруоска эһиги болҕомтоҕутун тардарбын өссө төгүл бырастыы гыныҥ. Үүнээйи үүнэригэр ууну уонна минеральнай туустары сэргэ хайаан да углекислай газ наада. Биһиги үүнээйи үүнэрин хас да төгүл түргэтэтэбит. Ол түмүгэр тулалыыр салгын углекислай гааһынан үүнээйи наадыйыытын толору хааччыйбат. Ол иһин биһиги баллонтан ыраас углекислотаны эбии биэрэбит. Ходотов муннукка турар уһун тимир баллон кыраанын эрэйбэхтээтэ, ону кытта сиэмэ балачча үөһэ өттүнэн өрө хайыспыт синньигэс турбалартан салгын үрэр тыаһа сырылаата. Сиэмэ ууруллубут иһитигэр холбоммут турбалары көрөҕүт дии, итилэринэн ууга суураллыбыт уоҕурдуулар бэриллэллэр. Киһилэрэ ханнык эрэ кунуопканы баттаатын кытта носуос үлэлээн сыыгынаата, турбалар устун уу сүүрэн кылдьыгырыыр тыаһа иһилиннэ. Сиэмэ сытар сирин аллара өттүнэн салгын үрүҥ күүгэнэ бырдьыгынаата. Ити аата суурадаһыны байытабыт, үүнээйи үүнэригэр биллэрин курдук хайаан да сырдык наада. Инньэ диэт Ходотов остуолугар кэккэлэһэ сытар икки кунуопканы утуу-субуу тимирдии баттаталаата. Үөһэттэн кыһыл уонна халлаан күөҕэ өҥнөөх курбуу уоттар чаҕылыһа түстүлэр. Фотосинтезкэ сүнньүнэн кыһыл уонна күөх өҥнөөх сардаҥалар кытталлар, ол иһин биһиги уопсай сырдыгы биэрэр лаампалары туттубакка, лазердары туһанабыт. Итинэн энергияны кэмчилиибит. Үүнээйи түргэнник үүнэригэр элбэх сырдык наада, ону лазер толору хааччыйарын ааһан, сардаҥатын күүһүнэн буортулуон сөп. Ол иһин чаҕылытыы режиминэн намтатабыт. Күөх, кыһыл уоттар умайан күлүмнээтилэр, онтон улам-улам түргэтээн, киһи хараҕа кыайан арааран көрбөт буола, биир күдьүс сырдыкка кубулуйдулар. Сүнньүнэн итинник, маны барытын үүнээйи наадыйыытыттан көрөн, кэмнээн, эбэн-көҕүрэтэн, салайан биэрэригэр кыра электроннай ааҕар-суоттуур массыынаны суруйуохха сөп, соруйуохха сөп, ол оччо уустуга суох, барыта бэлэм. Билигин уопуппутун саҕалыыбыт. Эрэл Иванович магнитофоҥҥа маарынныыр аппараат аттыгар кэлэн тохтоото, долгуйбут көрүҥнээх, хараҕа дьиктитик килбэчиҥниир, тарбахтара биллэ-биллибэттик титирэстииллэр. Биотоктары холбуубун. Биир, икки, үс. Релиэлэр чылырҕастылар, приборга магнитнай лиэнтэлээх кассета дьигис гынаат эргийэн киирэн барда. Остуолга турар осциллограф экраныгар күөх уот моҕой курдук түллэҥнээтэ. Эмискэ сиэмэ хаҕа хайа барда. Түргэн тэтиминэн устуллубут киинэни бытаардан көрөр курдук бастаан оргууй аҕай сири сүүнэн таҕыста, бокуойа уохаллара диэки дьулуста, салааланан улааттар улаатан улам хойдон киирэн барда. Ити кэмҥэ сиэмэ хаҕын иһиттэн хамсыы-хамсыы күөх үнүгэс быкта. Үөһээ диэки тардыста, үүннэр үүнэн, уһаатар уһаан истэ. Бииртэн биир мутукчалар эбиллэн бардылар, лабаалар үүннүлэр, лабораторияҕа сымала сыта тарҕанна. Дириэктэр иҥнэҥнээмэхтээн ылла, көхсүн этиппэхтээтэ, лаборатория сэбиэдиссэйэ кыайан туттуммакка саҥа аллайталаата. Билигин үүнүүнү өссө түргэтэтэбит. Эрэл Иванович өрө көтөҕүллүбүт эрчимнээх куолаһа иһилиннэ, кини тугу эрэ эрийтэлээтэ, холботолоото, ону кытта насос тыаһа ыйылыырга дылы гынна. Кыахтарын муҥунан үлэлиир прибордар, трансформатордар дыыгынастылар, итийбит канифоль сыта билиннэ, ойоҕостон күөхтээх кыһыл уоттар синньигэс чаҕылхай сардаҥалара харыйаны онон-манан курбуулаамахтаан, чыпчаалыгар тиийэн иҥиннилэр. Харыйачаан соһуйбут курдук дьигиһийэ түстэ, тыыллаҥнаан ыларга дылы гынна уонна тиэтэйбиттии туохха эрэ хойутуом, тугу эрэ куоттарыам диэх хайалаах өрө үүнэн уһаан, модьураан улаатан истэ. Эбэтинээн кинилэр ситиигэ тиһиллибит саламаларын хатыҥ лабаатыгар ыйыыллара. Ол кэнниттэн эмээхсин арыылаах быырпаҕы хамыйаҕынан баһан ыла-ыла бастаан хатыҥын ыһара, хас ыстаҕын аайы уоһун иһигэр ботугураан алгыс тылын этэрэ. Онтон арыылаах быырпаҕынан алааһын, тыатын, сүөһүтүн, отун-маһын иччилэрин аһатара. Ити курдук күндүлээн-маанылаан, ааттаан-алҕаан баран эбэтэ угар кыл баайыылаах мас хамыйаҕынан түөрэх кээһэрэ. Хамыйах олоро түстэҕинэ эбэтэ эмээхсин сирэйэ сырдаан үөрэн мичилийэ түһэрэ уонна долгуйан титирис буолбут куолаһынан «Уруй-туску буоллун» диэн саҥаллайара. Эмээхсин үөрүөн үөрэрэ, ити аата эһиилги баччаҕа диэри дьиэ кэргэн сүөһү-ас даҕаны этэҥҥэ буолууһулар диэн түспүт түөрэх түстүүрэ. Хороҕор түөрэх умса кэлэн түһэрэ, оччоҕо эбэтэ сонно тута кута-сүрэ тостон, өссө ордук кырдьыбыт курдук көрүҥнэнэрэ. Аастайбыт баттаҕын тыал холустук бураллаҥнатара, тула бара бары-барыта тымныйбыт, өстүйбүт курдук буолара. Ол да буоллар эмээхсин алааһын иччитин ааттаһан, түөрэх олоро түһүөхтээҕэ силистэн тэптэн, очуртан оҕустаран умса түспүтүн быһааран түөрэҕин иккиһин быраҕара, оччоҕо хамыйах кырдьык да олоро түһэр буолара. Эмээхсин онно үөрэн сүргэтэ көтөҕүллүбүт эрчимнээх куолаһынан «Уруй-туску» диэн айхаллыыра, алааһын эбэтин иччитигэр махтал тылын этэрэ. Ити кэнниттэн күөх кырыска олорон кинилэр арыылаах быырпаҕы иһэ-иһэ күн уотугар сыламныыллара, чыычаахтар ырыаларын, кэҕэ этэрин, күөх тыа суугунун иһиллииллэрэ. Ол кэм ааспыта быданнаата. Эбээ эмээхсин алааһын халдьаайытыгар тахсыбыта да өр буолла, кини өллөҕүн дьыл күһүнүгэр били салама ыйыыр аар хатыҥнара эмэх буолан сууллубут этэ. Эрэл Иванович төһө да кини бити билгэни итэҕэйбэтэҕэ иһин, иһин ол саас эмээхсин эрэйдээх халаматын ыйаан баран, куолутунан алгыс тыл этэн хаса да төхтөрүйэн үөһээ бырахпыт түөрэҕэ умса хоруйа түһэн испитэ буолуо дии саныыр. Туох билиэй, аан бастакы быраҕыытыгар угар маҥан кыл баайыылаах түөрэх кээһэр хамыйаҕа олоро түһэн уруй-туску дэтэн, кэлэр сааскыга диэри этэҥҥэ буолуохпун ээ диэн эрэллээх сылдьан өлөөхтөөбүт эбит. Өлөр ыарыытыгар охтоһутан эрэл Москваҕа үөрэнэ сырыттаҕына, кутталлаах ыарыым һуох, онон санаарҕаама, кытаат үөрэн диэн суруйара. Төһө да элбэх дьыл хонук аастар, Саҥа дьылга хас харыйа симээтэҕин аайы Эрэл Иванович эбэтинээн салама ыйыылларын, төрөөбүт алааһын санаан кэлэр. Ходотов үөһэ тыынна, ити икки ардыгар чаас аҥарын эрэ кыайар кыайбат кэм иһигэр бэртээхэй диэн харыйа лаглайа үүнэн таҕыста. Мотуордар тыастара намырыйан прибордар холкутук үлэлээтилэр, кытыы уоттар умулуннулар. Ходотов остуолун таһыгар кэлэн ыскаапка өйөннө, быар кууһунна уонна атаҕын хатыйа үктээн кыҥначчы туттан туран дьонун одууласта. Маладьыас, өссө төгүл эҕэрдэлиибин, директор таалан олорбохтоон баран тура эккирээн, Эрэл Иванович илиитин ыга тутта. Эн хас да сылы чаас аҥарыгар хаайары ситиспиккин, бириэмэни кыайбыккын. Мантан инньэ туох да кэскилэ, туһата суох үлэнэн дьарыктанаҕыт диэн мунньах аайы мөҕөргүн мөҕөргүт уурайар ини, диэн Юрий Сергеевич директорын суустаата. Да, бэртээхэй харыйа, этэргэ дылы, Саҥа дьыл бу кэллэ. Мин бу харыйаны аһынабын, диэн саҥа директор быһа түстэ. Ити саҥа Эрэл Иванович кулгааҕар сэмэлиирдии курустук иһилиннэ. Ааҥҥа Туйаара кыыс турара. Киэһээҥҥи им кыыһарын, сарсыардааҥҥы саһарҕа оонньуурун бу харыйа көрбүтэ дуо? Кини иннэлэрэ сайыҥҥы күн мүөттээх салгынынан сайа тыыммыттара, хараан киэһэлэр чуумпуларын иһиллээбиттэрэ дуо? Тохсунньу дорҕоонноох тымныытыттан мутуга тосту тоҥон ытаабыта, саргылаах саас имэҥнээх итиитин эккэ-хааҥҥа иҥэринэр эриэккэ сүүрүүтүн билбитэ дуо? Кини лабаатыгар биир эмэ чыычаах олорон ыллаабыта дуо? Өксүөн тыал түстэҕинэ өйөбүл буолуо атас доҕор харыйалардаах дуо? Күөлэһийэн үөскээбит күөх хонуута, ахтар саныыр алааһа ханнаный? Ити барыта суох буолбаат? Мин аһынабын. Аһынабын. Кыыс бөтө биэрдэ намчы кыламаннара сиигирэн лазер сардаҥалыгар кылабачыстылар. Уол эмискэ харыйаны эмиэ аһыныы ханаата киирэн кэллэ, харааһынна, сүрэҕэ нүөлүйбэхтээтэ, мунна кычыгыланна. Оттон харыйа кыыс тылларыттан ымыр да гыммакка, лазер сырдык уотун чаҕылытан, боробулуоха устун сүүрүгүрэр абыраллаах биотоктартан бу углекислотанан байытыллыбыт салгыннаах үрдүттэн анныгар диэри прибордарынан ыга симиллибит кыараҕас хостон даҕаны уонна кинини сөхпүт-махтайбыт харахтарынан одуулаһан олорор дьоһун-мааны дьоннортон барытыттан үөрбүт-көппүт курдук сибиэһэй мутукча дыргыл сытын ыһа үүнэ күөгэйэ турда.